7.6 तमे ए कामटा करिथिबो. You will have done the work. Use of the future perfect. Hello dear learners. Welcome back to the 6th lesson of week 7. Today we will look how to describe an action that can be used to represent an action or event that will be over within a particular time in the future. So, let's get started. See the conversation between two friends. तमे ए कामटा काली संध्या सुद्धा करिथिबो. काहेकि तमे काली कुआडे जीवो कि? मु एइना टिकिए गाँ को जीबी. ओ केबे फेरिबो? पर दिन सकाळे फेरिबी. गाँरु मो पाई आरिसा पिठा ओ आचार आनिथिबो. जदि न आनिथिबो तेबे भाबिबो कामटा हेइनी. निश्चय आनिबी. जदि हेइथिबो तेबे खाइबाकु देबी. ना ना निश्चय करिथिबी. हो मु बाहरिली. हो. Let us know the meaning of the words used in this conversation. Muna. Muna, a proper noun. ए कामटा, this work. काली संध्या सुद्धा, by tomorrow evening. करिथिबो, will have done. राजू. राजू, a proper name. काहिकी, why. काली कुआडे जीवो कि? Where will you go tomorrow? टिकिए गाँ को जीबी. I will go to the village. टिकिए a little bit. Oh, oh, which is used to express an emotion such as surprise or desire. केबे फेरिबो? When will you return? गाँरु, from village. मो पाई, for me. आरिसा पिठा आनिबो. Bring आरिसा पिठा. आरिसा पिठा is a type of cake. जदि न आनिथिबो, if you won't bring, तेबे. Then भाबिबो, think that or know that. कामटा हेइनी. The work is not done. निश्चय आनिबी. I will bring for sure. जदि हेइथिबो, if it is completed. खाइबाकु देबी. I will give it to eat. हो. Okay. मु बाहरिली. I will leave. Okay learners, let us come to the conversation. Have you noticed the verb form like करिथिबो, करिथिबी that describe an action or event that will be over within a particular time in the future? The future perfect form constructed in Odia as verb root plus e, which is perfect tense marker, plus tho, auxiliary, plus ib, future tense marker, plus e, u, a, o, and a. These are person number marker. For example, mu करिथिबी, where kor is the verb root, e is the perfect tense marker, tho is the auxiliary, plus ib, which is the future tense marker, plus e, that is person number marker for first person singular. Let's see the detailed paradigms of the future continuous with the verb koriba, that the verb root is kor, which means to do. For first person singular, mu करिथिबी. In plural, आमे करिथिबु. For exclusive, आमे करिथिबा.
for inclusive. For second person non-honorific singular, तू କରିଥିବୁ. For familiar, ତମେ କରିଥିବ. And in plural, ତମେ ମାନେ କରିଥିବ. For second person honorific singular, ଆପଣ କରିଥିବେ. In plural, ଆପଣ ମାନେ କରିଥିବେ. For third person non-honorific singular, ସେ କରିଥିବ. For honorific, ସେ କରିଥିବେ. And in plural, ସେମାନେ କରିଥିବେ. You may also try it with other verbs. However, let's see some more examples. ସେ ଭାତ ଖାଇଥିବ. ମୁଁ କାଲି ଏତିକି ବେଳେ ଦିଲ୍ଲୀ ଯାଇଥିବି. ସେମାନେ ଏଇ କାମ କରିଥିବେ. ତମେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବ. ସେମାନେ ରଚନା ଲେଖିଥିବେ. ଆମେ ଏଇ କୋର୍ସ ସରିଲା ବେଳକୁ ଓଡ଼ିଆ ଶିଖିଥିବା. ସେ ଏକଥା କହିଥିବ. ଆମେ କାଲି ଏତେବେଳେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଯାଇଥିବା. ସୀତା ଏଇନା ତା ରୁମ୍ରେ ଶୋଇଥିବ. ତମେ ଏ ସିନେମା ଦେଖିଥିବ. ଆପଣମାନେ ଦିଲ୍ଲୀ ଯାଇଥିବେ. ସେ ପିଲାଦିନେ ବହୁତ କବାଡ଼ି ଖେଳିଥିବ. ଏଇ ମିଠାତକ ମିଲି ପାଇଁ ରଖିଥିବ. Now see the vocabulary used in these expressions. ଭାତ rice, ଖାଇଥିବ will have eaten. ଦିଲ୍ଲୀ ଯାଇଥିବି, I will have gone to Delhi. ଏଇ କାମ କରିଥିବେ, will have done this work. ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବ, will have read the story. ରଚନା ଲେଖିଥିବେ, will have written the essay. ଏଇ କୋର୍ସ, this course. ସରିଲା ବେଳକୁ, by the completion of. ଓଡ଼ିଆ ଶିଖିଥିବା, will have learnt ଓଡ଼ିଆ. ଏ କଥା କହିଥିବ, will have told this. ଶୋଇଥିବ, will have slept. ପିଲାଦିନେ, during childhood. କବାଡ଼ି ଖେଳିଥିବ, must have played kabaddi. ଏଇ, this or these. ମିଠାତକ, sweets. Here the word toko is a plural marker in Odia. There are more different types of plural markers like jako, ସବୁ, ଗୁଡ଼ିକ, ଗୁଡ଼ାକ, ମାନେ, etc. For examples, ବହି ଯାକ ଟେବୁଲ ଉପରେ ରଖିଦିଅ. ସେ ସବୁ ଜିନିଷ ନେଇଯାଅ. Learners, note that the plural marker guda can take all the four markers e or o, a and ko. So there is considerable overlapping in meaning between them. For examples, ପିଲାମାନେ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ପିଲା ଗୁଡ଼ିଏ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ପିଲା ଗୁଡ଼ାଏ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ପିଲା ଗୁଡ଼ିକ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ପିଲା ଗୁଡ଼ାକ ଖେଳୁଛନ୍ତି, ମିଲି ପାଇଁ ରଖିଥିବ, will have kept for ମିଲି. Fine. Let us know how to negate the future perfect. See the paradigm. For first person singular, ମୁଁ କରିଥିବି. Negative, ମୁଁ କରି ନଥିବି. For first person plural, affirmative, ଆମେ କରିଥିବୁ.
in exclusive. And in negative, आमे करी नथिबु. For inclusive, आमे करी थिबा. And the negative, आमे करी नथिबा. For second person, non-honorific singular, तू करी थिबु. And the negative, तू करी नथिबु. For familiar, तमे करी थिबो. And the negative is तमे करी नथिबो. For second person plural, तमे माने करी थिबो. And the negative will be तमे माने करी नथिबो. For second person honorific, आपण करी थिबे. And the negative, आपण करी नथिबे. In plural, आपण माने करी थिबे. And the negative, आपण माने करी नथिबे. For third person non-honorific singular, से करी थिबो. In negative, से करी नथिबो. For honorific, से करी थिबे. In negative, से करी नथिबे. And in plural, सेमाने करी थिबे. And the negative, सेमाने करी नथिबे. Did you follow how to negate the future perfect negative? Only have to put the negative marker no before the auxiliary form tho. Let's try to negate earlier expressions. Recall those and see carefully. से भात खाई नथिबो. मु काली एतिकी बेले दिल्ली जाई नथिबी. सेमाने एई काम करी नथिबे. तमे ए गप पढ़ी नथिबो. सेमाने रचना लिखी नथिबे. से ए कथा कही नथिबो. आमे काली एते बेले भुवनेश्वर जाई नथिबा. सीता एइना ता रूम रे सोई नथिबो. तमे ए सिनेमा देखी नथिबो. आपण माने दिल्ली जाई नथिबे. से पिला दिने बहुत कबाड़ी खेली नथिबो. Alright, let's work on a build-up exercise to improve pronunciation and sentence construction. Build-up drill. करिथिबो. ए कामटा करिथिबो. काली एते बेलकु ए कामटा करिथिबो. आनिथिबो. पिठा आनिथिबो. आरिसा पिठा आनिथिबो. मो पाई आरिसा पिठा आनिथिबो. रखिथिबी. मिठा रखिथिबी. मिली पाई मिठा रखिथिबी. ए मिठा तक मिली पाई रखिथिबी. Substitution drill. मो पाई मिठा आनिथिबो. मिठा. मो पाई मिठा आनिथिबो. लडू. मो पाई लडू आनिथिबो. बही. मो पाई बही आनिथिबो. आरिसा. मो पाई आरिसा आनिथिबो. आचार. मो पाई आचार आनिथिबो. से भात खाइथिबो. रुटी. से रुटी खाइथिबो. कदली. से कदली खाइथिबो. सेव. से सेव खाइथिबो. भजा. से भजा खाइथिबो. माछ. से माछ खाइथिबो. Let's see substitution agreement drill.
ତମେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବ। ମୁଁ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବି। ତୁ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବୁ। ତମେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବ। ତମେମାନେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବ। ଆମେ ଇନ୍ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ ଆମେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବୁ। ଆମେ ଇନକ୍ଲୁସିଭ୍ ଆମେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବା। ସେ ଫେମିଲିୟର ସେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବ। ସେ ଅନରିଫିକ୍ ସେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବେ। ଆପଣ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବେ। ଆପଣମାନେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବେ। ସେମାନେ ଏ ଗପ ପଢ଼ିଥିବେ। Transformation drill. Let's transform into negative. ମା ଆଜି ରାନ୍ଧିଥିବ। ମା ଆଜି ରାନ୍ଧି ନଥିବ। ମୁଁ କାଲି ଏତିକି ବେଳେ ଦିଲ୍ଲୀ ଯାଇଥିବି। ମୁଁ କାଲି ଏତିକି ବେଳେ ଦିଲ୍ଲୀ ଯାଇ ନଥିବି। ସେମାନେ ସେଇଠି ଭଲ କାମ କରିଥିବେ। ସେମାନେ ସେଇଠି ଭଲ କାମ କରିନଥିବେ। ତମେମାନେ ଓଡ଼ିଆ ଭଲ ପଢ଼ିଥିବ। ତମେମାନେ ଓଡ଼ିଆ ଭଲ ପଢ଼ି ନଥିବ। ସେମାନେ ଏବେ ସ୍ୱୟଂରେ ଓଡ଼ିଆ ଶିଖିଥିବେ। ସେମାନେ ଏବେ ସ୍ୱୟଂରେ ଓଡ଼ିଆ ଶିଖି ନଥିବେ। ସେ ଏବେ ଗପ ଲେଖିଥିବ। ସେ ଏବେ ଗପ ଲେଖିନଥିବ। ମୋ ପାଇଁ ମିଠା ଆଣିଥିବ। ମୋ ପାଇଁ ମିଠା ଆଣିନଥିବ। Dear learners, that's a wrap for today's class. Today we learned the framework and application of future perfect tense in Odia. Do practice with other verbs and in different contexts. We will meet in our next class. Have a good day and happy learning.